Ni Emma, awan tuyen, pasikugen. Oo. Sa wakas, awan kaagawko kay Bakang. Ana, naragsakkan ta awan ni Emma ti balayen. Apay, diay na balay napanan ni Manang? Dimo pay koma, di ko adda baak. Ana? Apay a nakukuana ken adda baak, Manang? Siyempre, di isuna. Ta ni Baak ti nakasikog. Nagsakit ni Baak. Ay. Maglakid din kadi, pagal-alaan ti sidaen. Awanen, nagperdida met ti. Ay, agpasukaten. Ayan. Yun, oh. Oh. Yun, oh. Wow! Duman natin sidaenen, ah. Ay, dapat ito, dakkel. Yun. Mayatay. Ayos. Kakbet. Torta. Mayatay. Ay, lakay. Adun sa met ti naalamon? Bassit pay ngarud ni. Di ba torta ken pangpakbet? Ket bahala ka, sika magluto. Awanen ni, agpapasukat dagitoy tarungon. Oo. Ay na, adu pay maibuka nata ni. Agug-uggot pay lang ni. Kita man ni, tapila sabongna. Basta masibsibugan, adu pay maibuka nata. Kan kapag gatang mo, sukat a matang. Wow! Ay na. Nagadu pay lang ni, nagmayat pay lang ni. Awanen ni, matayen. Adtoy ti kabsatko nga nalaingan, sumampet met lang. Agpaisemnan ni. Nagkagaba nga lubongan. Mano nga rabii ka madi naturog toy. Pinakiturogak ngarud manong diay barkadak. Ay, nakamaamok diay sabali nga barangay. Ay, awan lakay. Atoy nga diarna, madigbayag, sumaruno met lang atoyen. Oo. Ano na sumaruno bagbagana atoy, manong? Padasenna, ah. Ta mapatalawko ti balay. Apay a diay bagbagayo, manong, manang? Ata, tila dinno-dinno ngamin pappapanam, isu awan ammom ditoy balayen. Ni Emma! Ana? Apay a nangyari kay Emma, manong? Uray kasano, love na love ko adiay. Uray kanayon kami gap-apa. Ay, naku, kasi sabam, ipangalngalko kaniam ti tarong kay. Apay na pinagkunam ken ni Emma natayen? Apay ngarud, manong, apay awan met itoy balayen? Talaga nga awan itoy balayen, ah! Madi nga sumakabilang buhay, sumakabilang bahay. Apay, pinatalawyo ni Emma, manang? Ukis ti sabam nga ubing, lakay, sika man la mangbaga itoyen. Ni Emma, awan toyen, pasikugen. Oo. Sa wakas, awan kaagawko kay Bakang. Ania met ti rungrungitmo dita? Ana, naragsakkan ta awan ni Emma ti balayen. Awan, naragsakak lang, manong. Apay, diay na balay napanan ni manang? Dinno pay koma, di ko adda baak. Ana? Apay a nakukuana ken adda baak, manang? Nagdakkel talaga kinamuttalengna ti kabsatmo, lakay. Padpadakayo lang. Kapoy ka talaga pumik-apen niya. Nagdakkel talaga kinamuttalengmo, pati siak mairamraman. Siyempre, di isuna. Ta ni baak ti nakasikog. Ana? Nagsakit ni baak. Lakay, pagsardengem man ti kabsatmo. Nangibabain. Baybay-am nga agrungab dita. Kinagunggonana met a, kaamat to nga kaamat ni baak. Ah, ania napalana. Awan. Apay baakko? Apay ni Emma ti kinayatmo? Ah! Lakay, pasardengam man adi ni, kasla la ubing nga agrungrungaam. Di ka pa nagsardeng. Apay, nagdakkel met ata insubomon, Manong. Sakto lang ata, kasta ta ngiwatmo. Tatagtagarika, mangibabainka. Amin naman tatarungan, ta siak mangluton. Amin ata, anta, aglutokon. Pasardengam ata na. Siguro, ma, sardengam tatta ni Bakayn. Oo. Diak kayat nga awan ni Bak diay biagko, Manong. Apay ni Emma pay ti maasawana. Kadado met ita. Ipapilitmo. Kamasingogam ti taon. Ano mabalinmo? Diak kaya, Manong. Isu la ngarud ti sinublianak itoy. Tapos in-break ko pay ay boyfriend ko nasupot. Para lang kaniana. Siguro ket madikayo nga tinadhana, a. Nagadu-adu. Damo ni Palanit. Saan nanjo? Saan ni Palanit kailangan ay? Nasigsigurado. Baga jay, naanos, nagaget. Ammo nag-tricycle driver. Nanjo, medyo tagilid jay. Alanganen. Hay! Kuray ania bagbagam, Manong. Diak kayat suda. Ni Bak lang ti kayatko. Ay, okay, sis naman. Iba ta man tatarong. Nagkalas nga kitkitaen. Stop it na, pinag-income, il-ilutenna nga. Pakialammo, Manong. Imagine ngarud natarong na ating baak. Imagine ngarud natarong na ating baak. Ata, gana imagine ka lang na. Kagsukat jayen, makatulongka met ti balay. Dino la papanam. Hay, awan gansko agsukat, Manong. Ditakan, da pay papanak. Hoy, papanam manen. Awan pakialammo, Manong, bakutakon. Okay, sisama, agsubli ka dagus, a. Awanen ni Bak napangpangarapakon. Masadutak nga agbiagen. Imbag laeng ni Emma ti nasikogan ni Bak, madi kabsatko.